Rom bung 8 cang 28 kan zoh a si len, ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawttu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan ringring ti kan hmu. Pathian in a lo hruai dan na theihthiam lo khal len thinsau tein hngak aw. A hnenah phunzai in ngolsan mai hlah. Ziangahtile in hruaitu Pathian cu in duhdawttu a si. Kan theihthiam lo caan khalah kan ṭhatnak ding ih rem in ruatsaktu a si. Vei tampi ahcun kannih in vanduainak ih kan ruahmi tla hi in duhdawt zia langfiangtertu ah an cang sal ṭheu. A fale, a minung a khalhmi kan si ruangah kan hmuh ban lomi kan hmailam hmu bantu a si. Vei hnih khat cu harnak hmangin kan nun Pathian in in fiah ṭheu a si. Curuangah in hruainak ih piangah Amen kan ti thei ding hi Pathian ih duhdan a si. Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh.